Apa sih guys, gak lucu guys. Jangan gitu guys. Ya, jangan gitu guys. Ngeri banget anjing sumpah. Neuron Elevation bukti aja bukan dia. Langsung diedit ya teman-teman ya. Langsung diedit ya teman-teman ya. Neuron Activation ya. Kaget. Mending mah air udah Mas Ades daripada air. Ayo Kawaii gacor nih. Aku Sherlock ayo gacor. Kawaii nih. Ah gemas. Kuncinya di mana, bro? Tolol anjing. Horak-horak ya anjing liar goblok. Ganggu anjing. Gampang ya? Gelo ini mah 2 minggu guys. Nginepnya kita. Semingguan anjing ini mah. Gak gitu cara mainnya Anton sana. Emang gitu gimana? emang. Jantung goblok. Bungkus aku. Ini tadi ada doxing nggak? Ada kanan atas. Aku bawa kanan. Bawa kanan. Monyet, anjing, parabot, goblok. Parabot, ibu, anjing. Muamang, Monyet, parabot. mual wakamang. Egen can rusaknya. Ja kebuka aja kanan. Masuk, itu kamu diundang ya? Ruangan baru Tuh. ya diundang ya. Tuh, undang parabot, kamu butuh parabot kayaknya ya? Iya ya. Benar. Udah aku klik ya. Emang pingin kan? Enggak. Lihat ya. Udahlah. Capek tahu nggak sih bahas gitu mulu. Udah dibilang temen nggak percaya kamu mah. Apa sih? Aku tahu banget. Gamut, aku tuh tahu nggak sih? Kamu tuh sukanya belah tengah. Lihat opa-opa Korea, kamu suka banget kan? Itu lihat rambut belah tengah. Kamu juga belah tengah tuh. Makanya aku suka kamu ya. Tolol anjing. So, anjing. Sebagai sahabat ya. Sebagai sahabat, goblok. Minimal mah kasih. Minimal mah yang bisa aku belokin, goblok. Tolol anjing. Ya itu bisa dibelokin sebagai sahabat, goblok. Suka sebagai sahabat, teman-teman ya. Iya naon di anjing di remove video kamu teh. Jadi dia remove gitu loh. Upload langsung remove kirim ke gua anjing permainannya. Thank you udah live, Bang. Ya, aku enggak gitu teman-teman ya. Anjing. Aku enggak harus klarifikasi. Atuh itu di-cut teman-teman. Itu di-cut ya. Aku gay. Jelas ya. Jelas ya, tolol anjing jelas. Hei, nggak boleh gitu ya. Aku mau tolong. Kok banyak yang mau sih? Saya mencium aroma bapak-bapak. Bau mayat. Emang bau aja. Bapak saya ya. Bau itu. Enggak teman-teman ya. Itu bapak saya lagi anjing. Bukti. Bapak kita semua kali ya. Bang, menurut lu faktor yang bikin orang jadi gay apa? Lingkungan? Bercandaan. Panik. Bercandaan? Bercandaan. Panik. Panik anjing. Itu kayaknya udah mulai ngerasa gitu kayaknya. Beng sudah mulai ngerasa dikit dari gitu bercandaan ya. dia ngomong, bukan dari lingkungan ya. Hah? Bercandaan tuh sering-sering itu jadi sugesti, jadi karakter lu dan lu akan jadi kayak gitu. Enggak, bentar. Nah, ya sama aja goblok. Ini gimana sih benerinnya? Kayaknya agak tapi agak jelas. Halo Ayang Eja, sepertinya kamu orang yang menarik sekali deh. Kenalan lagi yuk, ini aku Om Firmansyah. Aku pingin sering mampir ke sini deh. Pergi. Itu Om di bawah ada tulisan subscribe. Kamu pasti subscribe kan? Unsub aku ya. Langsung aja unsub aku Firman. Tolong ya Om Firmansyah ya. Om Firman. Mending unsub aku aja ya. Aku nggak mau sama Om ya. Nggak enak mainnya ya. Bahasanya beneran kayak om anjing suaranya. Iya, halo. Baku anjing. Ya. Halo. Sepertinya menarik katanya. Bang, ini apa sih udah jadi bahan dia Rapli ya? Iya, Rapli sama-sama ya. Kamu perpanjang membership kalau gitu ya. Nanti aku ada gaya-gaya baru kok. Ada posisi baru yang lebih kane ya.
Lebih aneh tolol aja. Yaping loh ya. Siapa tuh? Yaping. Saya mau masukin aku ke jeruji besi. Tiba-tiba jadi pria Solo ya. Tiba-tiba pria Solo loh ya. Tunjuk-tunjuk gitu ya. Ayo. Hai Squidward, aku ingin kau bertemu dengan sepupuku Stanley. Kami bersaudara. Mereka anak tua. Mereka ada dua ya. Aduh. Bang jangan lupa satu stream itu. Aduh. Aman ini mah aman. Tomat ini mah aku mau ya. Tomat yang ini mah. Apel hijau yang ini mah aku mau ya.